Americanor Buffalo City hoó de yíanor mazé uggúa añdá Rohingya refugee fulicor obohélar zoriya mara giyé. Góthona yíanor mutalik social mediar mazé bicí boro boro channel ókkolor mazé lekáleki gorédde endilla dahá zar. Ar sáte góthona yíanor babote details sáte hoiyé. Onora video cúruttu céc foijjonto saiba ar faille ar ito channel hámaha subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya 27 tarík, 2 mac, 2026, aziya report mutafek Americanor Washington DCr 2 lombor cóor ziyánore niki Buffalo buli hoó. Buffalo cóor yíanor mazé zibá niki mara giyé Nurul Amin Shah Alam hoó de manúic íba 50-55 uggúa manúic. Manúic íbattú duwá fua asé ar íbar bou yó asé de héndilla zana giyé. Nurul Amin Shah Alam hoó de manúic íbar family só 2024 December or mazé refugee hísafe Americanor Buffalo hoó de cóor yíanor mazé foóñiccíl. Foóñsonor fore manúic íbaye no honó nizoccó gór no fa, ekkán bára góror mazé tákito, ar zibá niki dhoóñr fua asé híbaye bóle kessú haskormo goré de héndilla fúna giyé. Ar Nurul Amin Shah Alam hoó de manúic íba añdá manúic hísafe híbaye laçí loiyaré solafira goré. Yíanolla bóliyaré yar age yó Buffalor mazé ziín niki border patrol fulic asé, fulic íine dóriyaré manúic íbaré 1 bosór foijjonto ziyólor mazé raikkíl de héndilla fúna giyé. Ar ziyólor mazé 1 bosór foijjonto rakkónor fore manúic íbaré February 15 taríkka hálas gorí dil. Ar manúic íbaye ekkán nizoccó gór tuaibólla buli hoóiyaré ziyán niki Buffalo hoó de cóor yíanor mazé ekká ekká gúrafira gorédde obostár mazé Buffalo cóoror mazé uggúa ICE fulic zibá niki Buffalor border loi patrolling goré de fulicor dhai híbaye e Nurul Amin Shah Alam hoó de manúic íba laçí loiyaré áñça-uñça gorédde obostár mazé deikké fulice ítare dham maijjé. Ar laçí félai dibólla yó fulice abas diyaré hoiyé, kintu híte fúinne, híte honó English hotá no buzé, cúde Rohingya hotá zane de. Ar Nurul Amine zehón kessú no deké, añdá manúic hísafe laçíre lali laliyaré muúmikká aiyér de hétunor mazé fulice hoó de añárar gar uzu aiyér buli hoóiyaré dhéke fataijjá duwá uggúa guli fáiyar goijjé. Guli fáiyar gorónor fore hítare sair fañs zone dóri félaiyaré átor mazé handcuff lagaiyé ar bicí maradára goijjé héndilla zana giyé. Ar Nurul Amin Shah Alamoré hora mari occór mazé matáre zominot félaiyaré ottú sibiyaré zettór mazé hora marer. E manúic íbaye mui niyác loi no farimor buli hoiyaré abas di, Allahu Akbar hoiyaré héndilla abas di héndilla fúna giyé. Last foijjonto fulice híbar honó hotá no fúne ar no buzé yó. Toi taráttu endilla niki gorá foré héndilla goríyaré manúic íbaré hora mariyaré fulicor custody foijjonto loi gilí goi. Loi zonor fore manúic íbaré bóle híbar góttu 1 mail foijjonto duré zahar mazé íbaré eri dil. Ar híba uggúa añdá manúic hísafe góror mazé íba aái no fare, ar zaga híyanor mazé bicí borof foré de, bicí thánda zaga hísafe. Manúic íba 2-3 din foijjonto zaga híyanor mazé tái giyé goi. Tái zonor fore Nurul Aminoré tuai no fadde 2-3 din foijjonto óiye híbaré tuadde obostár mazé e Buffalo cóor yíanor rastar mazé Nurul Aminor mora lac faiyé de héndilla zana giyé. Ar Nurul Aminor Shah Alomor family ye media ókkoloré issue diyé de mutafek Nurul Amin góttu nili giyói de goto cónibare 10:30 baji foijjonto góttu nili giyé goi. Niyolonor fore 4-5 din baade goto hailiya Nurul Aminor lac faiyé buli hoiyaré ítara report diyé. Yar fore Nurul Amin mara zonor fore zibá niki Buffalo cóor híyanor zibá niki mayor asé, mayor uggúa Nurul Aminor mutalik uggúa dhoóñr conference goríyaré hoiyé de Nurul Amin hoó de íba uggúa añdá manúic, íba uggúa vulnerable manúic. ICE fulice saitó buliyaré Nurul Aminoré protection di faitto, híbaré gór foijjonto foóñsai di faitto. Endilla thánda zahar mazé honókkan bála hoor sára híba héçe táki giyé goi de yíanolla buliyaré bemot mara giyé buli hoiyaré Buffalo cóoror mazé ziín niki ICE fulic hoó de ítararé elzam diyé. Ar fulic íinoré Nurul Aminor mabela yíanoré sóiyi ziyán asé yíanoré investigate gorónor fore tarár uore action lebo hoiyé. Ar Nurul Amin Shah Alomor family r torfóttu yó Nurul Aminor sóiyi bisar sai buli hoiyaré ítara dabi dawa zanaiyé de héndilla fúna giyé. Ar Americanor mazé asé de insaniyotor babote ham goré de hítara yó e Nurul Aminor mutalik bicí abas ókkol tulódde héndilla zana giyé. Acá gorí Nurul Aminor babote onora buzít faijjó. Aziyar video eddur. Assalamu alaikum warahmatullah.